Уый изӕр хорз. Ацы изӕр та стӕм сымахимӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ дзурдзыстӕм ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ хъуыддӕгтыл. Цавӕртыл, уый та ныртӕккӕ базондзыстут. Куыд ӕмӕ цы хуызы сбӕрӕг кӕндзысты Ирыстоны Уӕлахизы бон, ууыл ӕрныхас кодтой нӕ республикӕйы хицауады ӕмбырды. Регионы разамонӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй фарӕстӕм маймӕ хъуамӕ цӕттӕгонд ӕрцӕуой алыхуызон мадзӕлттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты нӕ ныууадздзысты ӕнӕлӕвӕрдтӕ ӕмӕ материалон ӕххуысӕй. Уӕвгӕ, бӕлвырд хабӕрттӕ базондзыстӕм нӕ уазджытӕй. Уый зӕр хорз. Бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй махмӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр мӕ зӕгъӕм, абон саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы сӕрдар Фриаты Хъазыбег ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомыладон центры разамонӕджы хӕдивӕг Тъехты Эльбрус. Бузныг, уӕд куыд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ раздӕрау нал уыдзӕн фарстамӕ, фӕлӕ гыццыл хицӕн кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Сымах уӕхи куысты бынӕтты кусут, зонут уӕ куыст хуыздӕр ӕмӕ мӕм нӕ радзурут, цавӕр мадзӕлттӕ уыдзысты, зӕгъӕм, мӕнӕ дӕуӕй уал райдайӕм, Хъазыбег. Мӕнӕй ӕмӕ хорз изӕр хорз, зынаргъ тенинад кӕсджытӕ. Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ хицауады мидӕг уыди фембӕлд, афтӕ хонынц оргкомитет Победа ӕмӕ дзы хистӕрӕй ныхас кодта ӕмӕ къухдариуӕг райста нӕ республикӕйы хистӕр Сергей Иванович Меняйло. Вот уыдысты дзы вице-премьертӕ, ну, алы едӕй дзы уыдысты, алы хӕдзарадӕй дзы уыдысты. Адӕм ӕмӕ уынаффӕ кодтам, уынаффӕ рахастам, уымӕн ӕмӕ куыд уыдзӕн ацы бӕрӕгбон, куыд ӕй ӕрвитдзыстӕм. Мах дӕр ветерантӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц уыцы бӕрӕгбонмӕ. Вот хӕсты ветерантӕ бирӕ нал баззади. 33 адӕймаджы йеддӕмӕ дзы нал и. Ма уыдон мӕнӕ куыд зӕгъынц, сызгъӕрин хӕзна махӕн сты, уымӕн ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ хӕсты быдыры, хӕсты рӕстӕг цы уавӕр цыди, цы рӕстӕг ӕрвыстой ӕмӕ куыд хӕцыдысты знагы ныхмӕ, уыдон ма йӕ зонынц. Мах та йӕ мӕнӕ чиныгы ӕмӕ кӕм кинойы кӕм бакасты ӕмӕ афтӕ махӕй ӕмбарын кӕнӕм ӕмӕ йӕ зонӕм. Ӕмӕ ахӕм уынаффӕ дӕр дзы уыди ӕмӕ социалон кусджытӕ хъуамӕ сӕ цӕст фӕдарой нӕ ветерантӕм, куыд материалон ӕххуысӕй, куыд афтӕ ӕнӕуый ӕххуысӕй мах дӕр, мӕнӕ куыд ветерантӕ, ветерантӕ хъуамӕ сӕ бабӕрӕг кӕндзыстӕм нӕ ветерантӕ ӕмӕ сын ну, фӕлӕггад кӕндзыстӕм. Вот ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон кӕмӕн уыдзӕн, уыдон ӕрбацӕудзысты ӕмӕ трибунӕйы сын бынӕттӕ дӕр уыдзӕн. Вот ӕнӕуый мӕнӕ ветерантӕ, хӕсты ветерантӕ нӕ фӕлӕ ма ӕфсады ветерантӕ бирӕ ахӕмтӕ дӕр бирӕ стӕм ӕмӕ уыдон уыдон дӕр хъуамӕ дам хъуамӕ ну хайад райсдзысты парады мидӕг рӕнхъытӕ саратдзыстӕм ӕмӕ уым дӕр нӕ иу къопп уыдзӕн ӕмӕ нӕхи равдисдзыстӕм уым парады мидӕг уым дӕр рацӕудзыстӕм вот куыд ӕй зӕгъы стройы мидӕг ма Парад, парад йӕхӕдӕг, ну, это, на ӕфсады фӕндзай ӕвдӕм армийы хистӕр чи уый дӕр раныхас кодта ӕмӕ ӕфсӕддон парад дӕр уыдзӕн. Иуылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ну, дарддӕр ӕй фендзыстӕм, уымӕн ӕмӕ алы хабарӕн дӕр дидингуытӕ кӕм вӕрдзыстӕм, цыртдзӕвӕнтӕм кӕм бацӕудзыстӕм, иуылдӕр алкӕмӕн дӕр сед кодтой, хайад сын сарӕзтой ӕмӕ алчидӕр йӕ хӕс зоны кӕм цы араздзысты. Мах дӕр уыцы хъуыддӕгты мидӕг архайдзыстӕм иуылдӕр ветерантӕн. Ома ӕцӕгдӕр зонӕм ӕй хицӕн кӕндзӕни раздӕр куыд уыди, ома фарон зӕгъӕм, уымӕй бирӕ тынгдӕр хицӕн кӕндзӕни, уымӕн ӕмӕ зал хуызӕн мадзӕлттӕ конд ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уыдонӕн цымыдисаг куыннӕ у, зӕгъӕм, базонын, бафӕрсыны, уыдоны та куыд фӕндид, зӕгъӕм, фарӕстӕм мӕй ӕрвитын. Махӕн не сфӕлдыстадон къорд нӕ республикӕйы цӕрджыты бафарста, ӕмӕ хорз уаид, куы раттиккам ныхас ныртӕккӕ нӕ уацхӕссӕгӕн. Адӕм иууылдӕр. йӕ куыд ӕмбарой ӕмӕ кусгӕ куы не скӕной, архайгӕ куы нӕ кӕной, уӕддӕр значит бӕрӕг куыд уа, что абон бӕрӕгбон у ӕмӕ цин кӕнынц, цин кӕнынц. Ӕмӕ нӕ хъуыдыйы алхатт дӕр хъуамӕ уа, чидӕр цин кӕны, чидӕр та кӕмдӕр къуымы кӕугӕ кӕны. Вот. Йӕ фыд уым нал и, йӕ фыды фыд уым нал и, кӕнӕ йе фсымӕр уым нал и. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕм фылдӕр цӕуы сывӕллон хи къухӕй куы фӕкӕны йӕхӕдӕг именно исты машинкӕтӕ, танктӕ, уый тыххӕй мӕ уже хъуамӕ ӕмбара, уый цы у, цы тематикӕ у. То, что мӕнӕ кӕддӕр-кӕддӕр нӕ дедутӕ, прадедутӕ уыдысты хӕсты ӕмӕ йӕ сӕ цард радтой мӕнӕ мах тыххӕй. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ уже сывӕллон уӕвгӕ ӕмбара. Конечно, уӕлахиздзинад адӕм нӕ низы самый главный. Алцыдӕр дзы уарзын. Дӕ концерт дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, хӕстон хъуыды дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Мӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр цӕуй мӕнӕ парад ке скӕнунцӕ, ма хӕстон техникӕ ке февдесунцӕ. Там кӕсгӕ дӕр нӕ бакӕнӕм уый Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы техникӕйы равдыст парад дӕр. Федтам ӕй уыдан город цӕрджытӕ цы зӕгъынц, ӕмӕ Эльбрус, ды та нын цы зӕгъдзынӕ? Уӕдӕ изӕр хорз. Ӕз ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕн нӕ центры Номӕй нӕ центры номӕй у. Ныры рӕстӕг мах Уӕлахизы стыр бонмӕ цы мадзӕлттӕ аразӕм, ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй радзурдзынӕн. Афтӕ зӕгъдзынӕн, абон нӕ республикӕйы мадзал арӕзт ӕрцыдис, кӕцы республикӕйы фӕсивӕды юнармейцты хсӕн сӕ хӕстрӕнхъон цӕттӕдзинады конкурсмӕ цӕмӕй равдисой, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ конкурс арӕзт ӕрцыд «Смотр строя и песни юнармейских отрядов». Уым дӕр дзы уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг и. Уымӕй уӕлдайдӕр ма тӕккӕ нӕм ну, нӕ разлӕууы ахӕм хӕслӕвӕрд, ӕмӕ арвитӕм ахӕм акци ӕппӕтуӕрӕсеон Георгиевская ленточка кӕй хонынц, уый. Уымӕй уӕлдайдӕр ма расидтыстӕм ахӕм конкурстыл, куыд «Письмо ветерану», «Щит Победы», «Щит Победы» мӕнӕ йӕ чызг куыд загъта, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хи къухӕй цыдӕртӕ аразой. Чи дзы аразы, хӕсты заман цы хуызӕн танкӕтӕ уыди кӕнӕ хӕдтӕхджытӕ, ахӕмтӕ, чи дзы аразы хӕцӕнгӕрзтӕ. Мӕ цӕгдӕр сывӕллӕттӕ куы рбацӕуынц сӕхи къухӕй арӕзт, ӕмӕ ма сӕ сӕхӕдӕг куы рбахӕссынц, уӕд ахӕм цымыдис сӕм фӕкӕсы, ома куыд сӕвзардзысты, жюрийы уӕнгтӕ цы зӕгъдзысты, кӕм дзы у раст, кӕм дзы фӕрӕдыдысты ӕви ноджы цыдӕр. Иннӕ конкурс «Письмо ветерану» кӕй хонӕм, уый та мӕнӕ нӕ республикӕйы ветеранты цӕдисимӕ сӕрмагондӕй иумӕ кусӕм, ӕмӕ-иу нӕм цы фыстӕджытӕ ӕрбахӕссынц, уыдон бахӕссӕм нӕ ветерантӕм, кӕцы сын цыдӕр аргъ скӕнынц. Ӕмӕ нысан рахӕссынц, кӕмӕн дзы фыццаг бынат радтой, кӕмӕн дыккаг, фӕлӕ мах расидтыстӕм ӕндӕрхуызон. Уыдтӕ сывӕллон йӕ уды цы уый фыссы, мӕ уым бынат радтай хицӕнӕй сывӕллонӕн, уый куыддӕр раст нӕу. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕм иуылдӕр уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Мӕ иуылдӕр алкӕй куыст дӕр фыст ӕрцӕудзӕн сборник. Зӕгъгӕ, журналы хуызӕн, кӕцы мах ныммыхуыр кӕнӕм, мӕ апарахат кӕнӕм не скъолаты хсӕн. Уыйадыл ӕцӕгдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон у мӕнӕ бинонты дӕр, уымӕн ӕмӕ дзы ӕнӕхъӕн бинонтӕ ӕрбацӕуынц уыйадыл сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ды уӕддӕр куыд мӕнӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры кусӕг, уӕддӕр мӕ фӕнды базонын, сывӕллӕттӕ дзы фылдӕр цавӕр мадзӕлттӕ ма вӕййы? Сывӕллӕттӕ ма дзы мадзӕлттӕ вӕййы Уӕлахизы бон куы райсӕм фарстӕм май, уӕд скӕнӕм, куыд ӕй хонынц, тематические площадки. Кӕм дзы вӕййы хӕцӕнгӕрзты равдыст, кӕм нӕм нӕ центры ис музей, мӕ дзы хӕсты хӕсты быдыры хӕсты рӕстӕг цыдӕриддӕр зӕххы бын баззади, уыдон мах уӕлӕмӕ систам ӕмӕ уыдон сӕвӕрӕм куыд экспозицийы мидӕг, кӕцы нысан кӕнынц нӕ зӕххыл цы хӕст цыди, ӕмӕ ам знаг йӕхи сӕвдыста ӕмӕ цы дзаумӕттӕй архайдта, цы хӕцӕнгӕрзтӕ йӕм уыди, махмӕ уыдон сты ӕмӕ уыдон сывӕллӕттӕн равдисӕм. Уыйадыл ма дзы вӕййы автоматты райхалынц, стӕй сӕ ӕртымбыл кӕнынц ӕмӕ сывӕллӕттӕн цӕгдӕр уый тынг цымыдис у. Уый тыххӕй ӕмӕ скъолаты ныридӕгӕн райдыдтой фӕстӕмӕ здахын начальная военная подготовка юнармийы руаджы. Фӕлӕ уый размӕ та нӕ уыди. Фӕлӕ цӕмӕй уыцы хӕцӕнгарзмӕ сӕхи къухтӕй бавналой, цӕмӕй бамбарой, цы у ӕмӕ цы хуызӕн уӕззӕн и, ууыл архайӕм, ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы. Мӕ гайд дӕр ма ныр скъолатӕм фӕстӕмӕ уыцы хорздзинад здӕхы. Хъазбег, ды та уый тыххӕй цы зӕгъдзынӕ? Мӕнӕ ныртӕккӕ нын Эльбрус цы радзырдта, ома сывӕллӕттӕн уӕддӕр фылдӕр ӕргом здахынц нӕ сывӕллӕттӕм, цӕмӕй куы рбацӕуой, уӕд цымыдисаг уа. Дӕумӕ гӕсгӕ цы ма дзы бафтауис дӕхӕдӕг та мӕнӕ зӕгъӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр цымыдис кӕной, зоной хуыздӕр хӕсты истори нӕ ветеранты? Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хӕсты ахӕм мыггаг дӕр ӕмӕ ахӕм бинонтӕ Ирыстоны мидӕг нӕй чи хайад чи нӕ райста ӕмӕ кӕй нӕ бахъыгдардта ацы хӕст. Ӕмӕ стыр хӕст уыди. Ер 27 миллионы кӕм фесӕфти адӕм, уый ӕцӕг ӕппӕтадӕмон хӕст уыди. Алчидӕр хъуамӕ зона, уагӕр мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕстӕрӕй цӕуы хабар. Ирӕй афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ Украинӕйы мидӕг дӕсмӕ 20 азы мидӕг цы хуызӕн фӕсивӕдӕн фӕзынди ӕмӕ уӕлӕ бакӕсут, цы хуызӕн хӕст кӕнынц мӕнӕ нӕ ныхмӕ сӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц алцыдӕр, мӕнӕ куыд нацисттӕ ӕмӕ фашисттӕ сты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ нӕ цӕст куы нӕ дарӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн уызӕн ӕвзӕр. Ма мын ацы хъуыддӕгтӕ чи кӕна Елбуситӕ, уый у ахсджиаг хъуыддаг, вазыгджын хъуыддаг. Ма дзы бафтауын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзы ветерантӕ дӕр ӕрбацӕудзысты. Ну, хӕсты ветерантӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бартӕ зӕгъгӕ, фӕлӕ сӕ уавӕртӕ ахӕм сты, ӕмӕ бирӕтӕ дзы иу дыууӕ адӕймагыл махмӕ ис, кӕцытӕ сӕхи цыдӕй ӕрбацӕудзысты ӕмӕ цыдӕртӕ радзурдзысты. Мах ӕй зонӕм, Пагӕты булкъон ӕмӕ Хачикян дыууӕ лагерь ӕндӕр нӕм нал и. Иннӕтӕ сӕ бон цӕуын дӕр нал у. Вот, ӕмӕ фӕлӕ ахӕмтӕ нӕм ис ветерантӕ, кӕцытӕ ивгъуыд историйы дзӕбӕх зонынц ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон радзурын у цыдӕртӕ зӕгъын. Ирадон, допустим, ӕрыгон лӕппутӕ сты, фӕлӕ гыццыл хистӕр чи сты, мах, мах фӕлтӕр зӕгъӕм, нӕ, мах уӕддӕр хӕстӕгдӕр уыдыстӕм уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ ерӕй гыццылӕй хъуыды кӕнын мӕнӕ хӕстӕй чи ссыди, уыдон ӕмӕ махмӕ куыдзӕй нӕ комӕй ма йӕм барӕм ра уыцы, уыцы уӕлдӕф. Вот уыцы хӕсты гыццылӕй уыдыстӕм, фӕлӕ хъуыды ма йӕ кӕнӕм. Ӕмӕ сын мах та сын хъуамӕ цыдӕртӕ радзурӕм. Ӕмӕ ветерантӕ дӕр уым хайад хъуамӕ райсдзысты ӕмӕ уым дзурдзысты цыдӕртӕ ӕмӕ фылдӕр ӕмӕ куыдӕй йӕ йӕ чи у, йӕ программӕ фылдӕр куыд уа ӕмӕ ахсджиагдӕр сывӕллӕттӕ фылдӕр куыд базоной, уый мӕм мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ветерантӕ дӕр уым стыр хайад райсой ӕмӕ бафылдӕр кӕной уыцы йӕ хабармӕ. Афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Раст зӕгъыс, уыдоны телевизормӕ кӕсджытӕм ма иу хатт зӕгъӕм, бацӕттӕ кодтой нӕ хицауад тынг цымыдисаг мӕнӕ программӕ кӕй хонынц, уый ӕмӕ кӕд ма уӕ исты зӕгъын фӕнды фарста ма цӕмӕй адӕм фылдӕр, ома зӕгъӕм афтӕ ма фӕфӕсмон кӕной сӕ цыдыл, уымӕн ӕмӕ кӕд бирӕтӕм дӕр дзы уӕддӕр цавӕрдӕр аипдзинӕдтӕ фӕзыны. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ разамындӕй цы уынаффӕ рахӕссой, уымӕ гӕсгӕ адӕм дӕр ӕрбацӕудзысты. Уыдох ӕмӕ ныры рӕстӕг ӕгӕр зын рӕстӕг у, цӕмӕй цыдӕр парахат мадзӕлттӕ аразай. Уымӕ гӕсгӕ нӕ разамонӕг ӕмӕ нӕ хицауад цы уынаффӕ рахӕссой, уымӕ гӕсгӕ мах дӕр архайдзыстӕм ӕмӕ адӕм дӕр уый фехъусдзысты. Бузныг. Иу хатт ма бузныг кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй нӕ ныхас цымыдисаг уыдис, мӕ та ӕнхъӕлмӕ та кӕсдзыстӕм. Мах та нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ фембӕлдзыстӕм сымахимӕ цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Уӕлахизы поезд бирӕтӕн у зонгӕ. Дыккаджы уымӕй ӕмӕ фарӕстӕм мӕйы агъоммӕ йӕ фӕндаг ракӕны суанг Ростовӕй, фыццаджыдӕр та зындгонд у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕн ӕвдисӕн кӕй уыди ӕмӕ бирӕ мингай километртӕ кӕй ауад, уымӕй. Ныртӕккӕ вагӕттӕй сарӕзтой цӕугӕ музей ӕмӕ дзы адӕмӕн сӕ бон фенын у, кӕддӕры хабӕрттӕ куыд уыдысты, уый. Ацы аз дӕр мартъийы Цӕгат Кавказы ӕфсӕнвӕндагыл поезд ӕрхӕццӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕнмӕ. Абон та Елхотмӕ ныххӕццӕ ретропоезд. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц уыцы дыууӕ ӕфсӕн машинӕйы, уый зонынц Елхоты скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам историон поездтыл ӕрныхас кӕныны тыххӕй. Нӕ студийы сты Елхоты ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ Хетӕгкаты Олег Мӕцъехты Сослан сӕ ахуыргӕнӕг Танделаты Кетиноимӕ. Уый зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзыстут, уый тыххӕй цымыдисагӕй райдыдтам нӕ равдыст федтат сымах дӕр уыцы поездӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ уыцы поезд, мӕнӕ Уӕлахизы поезд кӕй хонынц, уый уыдис фарон, нӕ растдзурын Кетино? О, уый уыдис фарон. Бабӕрӕг ӕй кодтой не скъоладзаутӕ, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕй кой ракодтат, мӕнӕ ретро-паровоз, уый та нӕм ӕрхӕццӕ ис абон Елхотмӕ 11 сахатыл. Тынг цымыдисаг уыдис. Мах ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, развӕлгъау бацыдыстӕм сӕм фӕндаджы фӕзмӕ, вокзалмӕ ӕмӕ Йӕ гуымуаст куы райхъуыстис, уӕд иууылдӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ улӕфгӕ дӕр ничиуал кодта, афтӕмӕй йӕм тынг цымыдисагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Куы рбазындис, уӕд тынг сфӕлыстой йӕ рӕсугъд, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕлахиз уалдзӕджы къӕсӕрыл кӕй ӕрбалӕууыди кӕддӕр махмӕ, уымӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд разӕй арӕзт уыдис дидинджытӕй фӕлыст. Ӕмӕ семӕ ӕрбаластой концертон программӕ. Уыимӕ нын дзырдтой алы цаутӕ хӕсты рӕстӕгӕй, куыд сын ӕххуыс кодта хӕсты рӕстӕджы аивад, музыкалон инструменттӕ. Ӕмӕ-иу исты музыкалон инструменты тыххӕй куы радзырдтой, уӕд та-иу дзы ӕнӕмӕнгӕй равдыстой исты равдыст, номыр. Афтӕмӕй тынг цымыдисагӕй ацыдис абон уыцы фембӕлд. Раныхас дзы кодтой Елхоты, Кировы районы дзырддзӕугӕ адӕм. Ма се ппӕт дӕр тынг разыйӕ баззадысты. Чысыл хӕлӕрттӕ дӕр нӕ баззадысты ӕрхӕндӕгӕй, равдыстой сын хъӕлдзӕг ныв, радзырдтой суанг хӕстмӕ дӕр-иу сӕм кӕй ныццыдысты, цирк дӕр, алыхуызон равдыстытимӕ, цӕмӕй сын иу чысыл фӕрогдӕр кӕной сӕ хӕстон уавӕр. Цӕфтӕн, уӕззау цӕфтӕ чи уыдысты, уыцы салдӕттӕн. Уыд мӕнӕ демӕ цы лӕппутӕ ӕрбацыдысты, уыдон нырмӕ гӕсгӕ фарон федтаиккой, нӕ? Уыцы поезд кӕй хонынц, уый Уӕлахизы поезд, зӕгъгӕ. Абон та федтат уӕхӕдӕг ретро-поезд. Ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Фарон цы поезд уыдис, уый уыдис фылдӕр куыд экскурси. Радтой нын наушниктӕ ӕмӕ плеермӕ бахызтыстӕм поездмӕ. Поезды уыдис бирӕ вагӕттӕ, ӕмӕ алы вагӕттӕн дӕр йӕхи тематикӕ уыдис. Кӕмдӕр ӕвдыст уыди рынчындон, кӕмдӕр тохы быдыр. Мӕ цӕугӕ-цӕугӕйӕ цыдис радзырд сылгоймаджы номӕй. Сылгоймаджы номӕй цыдис радзырд. Мӕ мах хъуыстам ӕмӕ дарддӕр цыдтӕм вагӕттӕм. Уыди дзы тынг дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыди. Алыхуызон фигурӕтӕ дзы уыдис, иу иннӕмӕй хуыздӕр. Ӕцӕгы хуызӕн уыдысты. Мӕнӕ цыма демӕ дзурдзысты тӕккӕ, афтӕ. Алцыдӕр дзы уыдис ӕцӕг. Хӕцӕнгарзӕй райдай, дзаумайӕ, писмотӕй, чингуытӕ, алцыдӕр. Мӕ дзы райс, фен сӕ, ӕркӕс сӕм, хӕцын дӕр сыл уыдис. Фылдӕр мын дзы фӕцыдис рынчындон, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ мын бахъуындӕг кодта, куы федтон мӕнӕ уыцы фигурӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕмӕндӕр дзы ӕрдӕгмард уыди, ӕрдӕгмард, мӕнӕ кӕрӕдзиуыл нӕ хӕцыдысты, хормаг, мӕ зӕрдӕ мын бахъуындӕг кодтой. Удокитины хорз уаид, адон дӕхи скъоладзаутӕ сты, ӕмӕ сын иу гыццыл куы радзурис сӕхи тыххӕй, уӕд мӕ хорз уаид. На телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр. Куы нӕ базонгӕ кӕнис, хуыздӕр уыд. Гъер ирон ӕвзагмӕ литературӕ сын ӕндӕр ахуыргӕнӕг амоны, фӕлӕ мах тынг арӕх ӕмбӕлӕм ацы сывӕллӕттимӕ. Уый тыххӕй мӕ гъер мӕнӕ Мӕ фарсмӕ бады Хетӕгкаты Олег, уый ахӕм диссаджы лӕппу у, ӕмӕ скъолайы мӕнӕ иу чысыл кӕмдӕр цыдӕр хъӕуы равдыст уа, исты бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнын уа ӕви цы уа, кӕддӕриддӕр у цӕттӕ. Мӕнӕ цӕттӕ артист. Куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕрӕджы ма йын зӕгъгӕ дӕр кодтой, зӕгъгӕ, рацу нӕм. Артисттӕ ахӕм тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Фыццаг бынат райста Амыраны рухсы. Сӕ дыууӕ дӕр хъазыдысты спектакльты ӕмӕ фыццаг бынат райстой. Уды бузныг. Сослан та мӕхи фырт у, рӕсугъд нӕу зӕгъын, фӕлӕ фӕлӕ мӕ дзы ппӕлгӕ нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ уый дӕр дӕлдӕр нӕ лӕууы. Тынг цымыдис ӕм кӕсынц алы предмет дӕр ӕм цымыдис кӕсы. Иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл ахуыр кӕны, историмӕ дӕр йӕ хъус тынг дары, Уӕдӕ кӕд заргӕ дӕр историмӕ уыдон йӕ хъус дары, уӕд ракодта. ӕвӕццӕгӕн мӕ абон цымыдисаг уыдаид, нӕ уыцы ретро-поезд фенын. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр тынг цымыдисаг Дӕхицӕн дзы исты ногдзинад райстай? Уӕдӕ мӕнӕн ибон ӕвдыст ӕрцыд мах скъолайы открытый урок. Мӕ мӕнӕн мӕ темӕ уыдис аивад куыд ӕххуыс кодта ӕфсад адӕмӕн, уый. Мӕ Зыдтон, бригадӕтӕ цыдысты фронтмӕ, ӕвдыстой алыхуызон спектакльтӕ, концерттӕ ӕвӕрдтой. Мӕ нӕхи салдаттӕн сӕ зӕрдӕты ныфс вӕрдтой уымӕй. Абон ретро-поезд фылдӕр уыдис куыд концерт. Мӕ амонӕг дзырдта хӕсты тыххӕй, мӕ сценаримӕ гӕсгӕ ӕвдыст ӕрцыдысты бирӕ музыкалон номыртӕ. Бахатыр кӕй ӕрдзурыс, уый тыххӕй мӕ хорз уайд, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй куы фениккой, абон, зӕгъӕм, Елхоты куыд ацыдис, уыцы, зӕгъӕм, афтӕ ма программӕйы схонӕм, цы программӕ, уый мӕ хорз уайд, куы нӕ равдисиккой нӕ режиссертӕ уӕд. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм цӕугӕ музей. Фыдыбӕстӕ Стыр хӕсты цаутӕ ӕвдисӕг Уӕлахизы поезд. Ӕрхъуыды йӕ кодта ӕмӕ йыл бакуыста сфӕлдыстадон къорд Санкт-Петербургӕй. Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндӕгты компани та йын ӕххуыс кодта. Уӕлахизы поезд куыд музей, афтӕ фыццаг хатт ӕфсӕнвӕндагмӕ рацыд 2002 азы. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис авд вагоны. Йӕ экспонаттӕ дзурӕг сты уӕды рӕстӕджы цаутыл. Алы вагонӕн дӕр йӕхи тематикӕ ис. Советон ӕфсады штаб ӕвдисӕг хай, вагон-госпиталь, уацайрӕгты ӕмӕ концлагерты нывтыл дзурӕг вагонтӕ. Ӕппӕт уыдӕттӕ ӕрхъуыды кӕныныл куыста 70 адӕймаджы бӕрц. Уӕлахизы поезды йӕ балц акӕны ӕппӕт Уӕрӕсейыл, Мӕскуыйӕ дард скӕсӕны онг. Поезды иу дзаума дӕр хуымӕтӕг нӕу. Алы экспонат дӕр у уӕды рӕстӕгӕй. Алы вагоны дӕр ис видеоӕрмӕджытӕ ӕвдисӕг кусӕнгӕрзтӕ. Экскурси райдайы фыццаг вагонӕй. Фенӕн дзы ис 45-ӕм азы уалдзӕджы хабӕрттӕ. Хӕст райдайдзӕн, уый куы ничи ма зыдта, уыцы нывтӕ. Хӕсты цаутӕ ивгӕ куыд цыдысты, афтӕ ивынц вагонты темӕтӕ ӕмӕ экспонаттӕ дӕр. Алы хайыл дӕр куыстой хицӕн автортӕ. Бӕрӕг у, проект саразыныл зӕрдиагӕй кӕй архайдтой, уый. Ныридӕгӕн Уӕлахизы поезд уыди Уӕрӕсейы 85 горӕты. Йӕ экспозицитӕ сцымыдис кӕнынц куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕр кары адӕмы дӕр. Ӕлборты Алисӕ Тыджыты Марианӕ сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Уӕдӕ мах бакастыстӕм поезд, мӕнӕ Уӕлахизы поезды тыххӕй гыццыл фӕрӕдыдыстӕм. Ныр та Елхоты куыд ацыди, уымӕ бахатыр кӕнут нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, бакӕсӕм уӕдӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ. Ӕмӕ нӕ уынӕм нӕ, куыд ацыдис, уый уӕ бон у дзурын дӕр Кетино. Бӕлвырддӕр ма нӕ зӕгъ. Ер ма мӕн уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ Елхоты уылты тынгдӕр уый тыххӕй рацыдис, мӕ ацы аз юбилейон аз у Кавказы тохӕн, битва за Кавказ, уымӕн 80 азы юбилей у. Ӕмӕ мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма алчидӕр зоны, Елхоты Ӕрджынарӕджы, Елхотовские ворота, уырдыгӕй дарддӕр сӕ кӕй нӕ ауагътой, ӕмӕ уый тыххӕй стыр бирӕ ныхас цыдис. Мӕ мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын уый, ӕмӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, сӕрыстыр у уымӕй, ӕмӕ ӕрмӕст Елхот нӕ, фӕлӕ ӕгас Кировы район дӕр кӕй у хъӕбатырты район. Тынг бирӕтӕ дзы хӕсты хъӕбатыртӕ, скъолатӕ хӕссынц сӕ нӕмттӕ. Мах сӕрыстыр стӕм мӕнӕ уымӕй, ӕмӕ не скъола дӕр кӕй хӕссы хӕсты хъӕбатыр инӕлар Карсанты Дрисы фырт Хъазыбеджы ном. Мӕ сывӕллӕттӕн дӕр уый у тынг патриотон. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты хъомылады уый ахсы тынг стыр бынат. Сӕрыстыр сты. Скъола ног скъола у махӕн ӕмӕ йӕ тӕккӕ бахизӕны ис йӕ цыртдзӕвӕн. Ӕмӕ ӕппынӕдзухдӕр сывӕллӕттӕ уымӕ се ргом тынг дарынц. Мӕ сӕрбӕрзонд сты, се скъола кӕй хӕссы, ахӕм кадджын лӕджы ном. Гайтыма, Сослан, хорз уайд, куы нын радзурис ды дӕр, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыди, мӕнӕ ацы ретропоезд куы федтай, уӕд? Мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Алы номер уыдис хорз, алы номеры фӕстӕ дӕр. Иуӕй иннӕмӕ хуыздӕр уыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн фӕцыдис худӕг равдыст куыдзимӕ. Куыдз дрессированный куыдз. Ахӕм дӕр дзы уыди? О, уыди дзы. Мӕ алыхуызон трюктӕ ӕвдыста. Уый фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ се ппӕтӕй фылдӕр. Фагыл фӕхудтӕн. Ӕз аивад мӕхӕдӕг тынг бирӕ уарзын мӕ зӕрдӕ барухс кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цы зардӕй, цы кафтӕй. Кафынмӕ куы рагӕпп кодтой, уӕд мӕхӕдӕг тыххӕй фӕлӕууыдтӕн, зӕгъын, тӕккӕ мӕхӕдӕг куы нӕ рагӕпп кӕнин, фӕлӕ мӕхиуыл фӕхӕцыдтӕн мӕ ӕрлӕууыдтӕн. Ӕндӕр аивад ӕз тынг бирӕ уарзын мӕ тынг дзӕбӕх азарыдысты. Театралон факультетмӕ дӕ фӕнддзӕн бацӕуын. Чи йын цы зоны, фӕлӕ йӕ бон у. Ма цавӕр дӕсныйад фӕнды, афтӕ мын афӕрсон, уымӕй дӕр дӕсӕм кълас, нӕ? Дыууӕйы дӕр ма. Бӕлвырдӕй нӕ зонӕм, нӕма афтӕ, фӕлӕ ӕз фылдӕр хъуыды кӕнын мӕхи программисты дӕсныйадыл сахуыр кӕнын. Олег? Мӕн та фӕнды исты, нӕма йӕ бӕлвырд ис дӕр нӕ зонын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ иууылдӕр мын дзурынц аивадыл ацу, уый у дӕ фӕндаг, фӕлӕ мӕхӕдӕг нӕма ницы зонын, мӕ хъуыдытӕ кӕнын. Ӕмӕ ды та куыд зӕгъдзынӕ, Китино, дӕ фыртӕн сӕ программист дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ныртӕккӕ цард тынг вазыгджын у ӕмӕ Бирӕ цыдӕртӕ йын фӕдзырдтам, бирӕ дӕсныйӕдты кой йын фӕкодтам, фӕлӕ йӕхи уый йӕхи взӕрст у, ӕмӕ ӕз та афтӕ зӕгъын, мӕ адӕймаг йӕхӕдӕг цы равзара, ууыл ӕй ауадзын хъӕуы. Ды йын фӕндаг бацамон, фӕлӕ мӕнӕ тыххӕй искӕцы профессимӕ раздаха, искӕцы дӕсныйадмӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ раст нӕу, мӕ уый у сӕхи взӕрст. Ер Олег та дзырдта, ома ӕфсӕддон Хаххыл мӕ фӕнды ацӕуын, фӕлӕ йын иууылдӕр дзурынц, де ргом аивадмӕ раздах. Йӕ рӕстӕг цӕудзӕн, афӕдз ма зын ис рӕстӕг ӕмӕ ахъуыды кӕндзысты. Ахъуыды кӕндзысты. Мӕнӕ иннӕ скъоладзаутӕ та се ргом куыд здахынц, мӕнӕ зӕгъӕм, абон цы ретро-поезд федтой, ӕмткӕй райсгӕйӕ историон цаутӕм. Махмӕ мах скъолайы нӕй, фӕлӕ Кировы районы байгом ис кадетон къластӕ. Уыцы кадетон кълӕстӕ абон ӕрбаластой уырдӕм фенынмӕ ӕмӕ сӕм мӕ хъус дардтон ӕмӕ сыл зындис мӕнӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй кастысты, сӕ ахуыргӕнӕджытимӕ-иу цыдӕртӕ адзырдтой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдон нӕ хъуаджы нӕ бацыдысты ахӕм кълӕстӕм. Ӕмӕ сӕ сомбон рауайдзӕни хорз адӕм, Ирыстонӕн аккаг адӕм. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕ лӕппутӕ дӕр сты фидӕны Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ. Ӕмӕ сӕ макуы бахъӕуӕд тохы быдырмӕ цӕуын, фӕлӕ нӕуи та мӕнӕ Ирыстоны дӕлӕмӕ куы никуы руадзой, фӕлӕ йын йӕ кад бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр куыд кӕной, ахӕм арфӕ сӕ уӕд. Ӕмӕ дзы ӕнӕуи та бирӕ адӕм уыдис? Адӕм дзы бирӕ уыдис. Афтӕ мӕнӕ цас уыди балӕууӕн, уыйас бынат дӕр дзы нал уыди. Мӕнӕ ма дзы астӕуӕй сценӕйы ныууагътой бынат. Иннӕ иуылдӕр уыдис адӕмӕй дзаг. Хистӕр фӕлтӕрӕн дзы рывӕрдтой бадӕн бынӕттӕ. Фӕлӕ иннӕтӕ та лӕугӕйӕ кастысты, фӕлӕ ӕппындӕр афтӕ ничи загъта, бафӕлладтӕн. Тынг зӕрдиагӕй кастысты. Поездыл уыцы паровозыл федтой мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы хӕдтулгӕтӕ. Мӕ йӕм бирӕ хӕстӕгдӕр бацыдис, мӕ йӕм касти цӕгӕй у ӕви мӕнӕ муляж у, зӕгъгӕ, исты. Ахӕм цымыдисон уавӕрты ацыдис абоны фембӕлд ретро-паровозимӕ. Уӕдӕ ма йӕ зонӕм, мӕнӕ ӕфсӕддон Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст цы поезд ис, фароном чи уыди, уый ма ацы аз уыдис Беслӕны хъӕуы дӕр, нӕ зонут ӕй уыцы хабар сымах дӕр. О. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ цымыдисаг уыд Беслӕны хъӕуы цӕрджытӕн дӕр ацы хабар хорз ма уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу хатт Мелхотмӕ куы рцыдаид ацы аз дӕр. Бӕргӕ, сывӕллӕттӕн мӕнӕ Олегмӕ Сослан уыдысты фарастӕм къласонтӕ ӕмӕ сӕ афтӕмӕй акодтой. Мӕнӕ ардӕм сӕ Дзӕуджыхъӕумӕ раластой, фенынмӕ мӕ тынг разыйӕ ныццыдысты фӕстӕмӕ, махмӕ ноджыдӕр ацӕуиккам, зӕгъгӕ. Тынг цымыдисаг сӕм фӕкастис, ӕнӕхъӕн скъолайӕн дӕр ӕй дзырдтой, афтӕ нӕм каст ныртӕккӕ нӕм исты дзурдзӕни, зӕгъгӕ, уыцы мыдадзын фигурӕ адӕмы, цӕг адӕмы хуызӕн, дам, мӕнӕ куыд загъта ӕрдӕбон Олег, афтӕ, цыма мӕнӕ удӕгас адӕм уыдысты, ахӕм диссаджы дӕсны арӕзт уыдысты. Ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ стыр пайда сты сывӕллӕтты раст хъомылады фарстӕн, цӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ хъомылад ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл уа, уый тыххӕй сӕ арӕх хъӕуы ахӕм патриотон мадзӕлттӕм ласын, ӕвдисын. Ӕмӕ уыдон дӕр, куыд фӕзӕгъынц, 10 хатты фехъусыны бӕсты иу хатт фенын хуыздӕр у. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынгдӕр сӕ зӕрдыл бадарынц уыцы хабӕрттӕ. Ер ацы аз федтой ретро-паровоз, фӕлӕ уӕддӕр фароны Уӕлахизы поезды кой кодтой. Ахӕм тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис фароны Уӕлахизы поезд. Бузныг. Уыдоны телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъӕм бузныг махимӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Уый адыл сымахӕн дӕр кӕй нӕм саккаг кодтат. Ӕмӕ лӕппутӕ сымахӕн та зӕгъын афтӕ, ӕмӕ тагъд куыд равзара, цавӕр дӕсныйад уӕ хъӕуы, уыимӕ уын алцыдӕр уӕ къухты куыд бафта. Уый дӕр ын Бузныг. Мах та сымахимӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та уыдоны равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ирон адӕм ӕрмӕст симд куы ӕрхъуыды кодтаиккой, уӕддӕр стыр номдзыд нацийы ном хастаиккой, афтӕ загъта балхъайраг поэт ӕмӕ журналист Кайсын Кулиев. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр, кафт ӕвдисы адӕмыхатты истори, сӕ культурӕ ӕмӕ хидарыны фӕтк. Кафт бирӕтӕн сӕ цард у ног ӕнкъарӕнты гуырӕн. Ахӕм хъуыдыйыл мӕнмӕ гӕсгӕ хӕст сты нӕ уазджытӕ дӕр. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ма иу хатт зӕгъӕм. Махмӕ абон нӕ студийы сты Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы адӕмон артист, адӕмон кафты ансамбль Беслӕны аивадон разамонӕг Дудиаты Олег. Рахизфарсы районы администрацийы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Батрадз, Зайранты Камила ӕмӕ Захаты Милена. Раст загътон? Бузныг абон ӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй иу хатт ма ӕмӕ фыццагӕн ӕмӕ уал афтӕ райдайӕм ӕмӕ тагъд рӕстӕджы, уый та уыдзӕн дыууынӕм апрелы юбилейный, юбилей уыдзӕн нӕ, о, уыдзӕн ансамблӕн. Ӕрдӕбон ма куыд загътон, афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Олег дӕуӕн кафт у дӕ цард. Ӕргомӕй зӕгъон. Афтӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сусӕг кӕнӕм Гитлермӕ кафын. Фсады дӕр кафгӕ кодтон, стӕй фсады фӕстӕ куы рбацыдтӕн, уӕд нӕхи госансамбль Аланы уым пенсион фӕкуыстон, фӕкафтӕн, стӕй Беслӕны райдыдтон кусын сывӕллӕттимӕ. Зонынц дӕ ӕнӕхъӕн Рахизфарсы район. Ӕз дӕр уырдыгӕй дӕн, мӕ уый тыххӕй ӕмбарын. Ома, мӕхӕдӕг дӕн Заманхъулӕй, мӕ уым дӕр арӕх фӕкӕнынц, ома, дӕ хорзы кой. Ӕцӕгдӕр, мӕн ӕмӕ мӕнӕ ныр адон сты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕ ансамблы чи кафы, уыцы чызджытӕ мӕ сымахӕн та куыд зӕгъдзыстут, ансамблы кафут ӕмӕ сымахӕн дӕр кафт у цард у? Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ӕз мӕхӕдӕг ансамбль архайын фондз азы дӕргъы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон кафт кӕддӕриддӕр уарзтон, кӕддӕриддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыд ирон кӕфтӕ кафын. Фӕлӕ ансамбльмӕ куыд ӕрбацыдтӕн, уӕд ӕрмӕст ирон кафт нӕ кӕнӕм, кӕнӕм иннӕ адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ дӕр, дагестайнаг кафт, гуырдзиаг кафт. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхи ирон кафтӕй хуыздӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ дӕр нӕй. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Кафын дзы 10 азы. Ӕз дӕр тынг уарзын нӕхи кӕфтытӕ, иннӕ адӕмон кӕфтытӕ дӕр ӕмӕ сӕ кафӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ хорз уаид, Батрадз, дӕу дӕр куы бафӕрсиккам, ды куыд культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг, афтӕ. Ды та цавӕр цӕстӕнгас дӕр зӕгъӕм ацы ансамбльмӕ? Куыд ӕвдисын сӕхи сывӕллӕтты? Ансамбль йӕхи йӕхӕдӕг дӕр куыд ӕвдисы? Уӕдӕ чи ӕрбацӕуы ӕмӕ сӕм чи бакӕсы, уыдон цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ баззайынц? Ӕвӕццӕгӕн ма ды уыдон дӕр хорз хъуамӕ зонай. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ уый цӕуы Олегӕн йӕ профессионалон царды тыххӕй дзурын нӕ хъӕуы, ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр ӕй зонынц, Дудиаты Олег чи у, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый цӕуы, ансамблы аивад йеддӕмӕ ма ис бинонты цард кӕнынц. Ис сӕм ӕгъдау, циндзинады, зындзинады кӕрӕдзи фарсмӕ сты ӕмӕ уый Олегы куыст у. Мӕ кӕрӕдзийыл тынг хӕцынц. Бирӕ сты, тынг дынджыр къорд у. Алы рӕттӕм дӕр фӕцӕуынц. Мӕнӕ Ацы аз нырма никуы уыдысты, фӕлӕ мӕнӕ 2000 дыууын дыккӕгӕм азы уыдысты Железноводскы, стӕй уыдысты ӕртӕ бон нын нӕ республикӕйӕн уыдысты Махачкалайы ӕртӕ бон. Стӕй уыдыстӕм Цӕцӕны республикӕйы, Аргуны нын уыди иумӕйаг концерт. Мӕ алы ран дӕр сӕхи ӕрмӕстдӕр хорзырдыгӕй ӕвдисынц. Мӕ йӕ районы хицауад дӕр уыны, адӕм дӕр ӕй уынынц, мӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы. Ӕмӕ уыйадыл мӕнӕ чызджытӕ сымах та цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстат ацы ансамбльмӕ? Дӕхӕдӕг загътай, дӕс азы дам дзы кафын, зӕгъгӕ, уый гыццыл рӕстӕг нӕу. Мӕ цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай кафт? Фыццаг райдыдтон Фарнхъӕуы дом культурӕйы кафын Агънаты Земфирӕмӕ. И фӕстӕ Кӕй ма ахуыр кодтон, уыдон Олегмӕ ансамбльмӕ ацыдысты. Мӕ федтон, куыд кафынц, мӕ мӕн дӕр фӕндыдис афтӕ хорз кафын. Мӕ Олегмӕ бацыдтӕн ансамбльмӕ. Ды та? Ӕз та кӕддӕриддӕр чындзӕхсӕвты, исты бӕрӕгбӕтты алхатт уыдтон, куыд аив кафынц нӕ чызджытӕ, лӕппутӕ. Мӕ бафарстон, кӕмӕ кафут, зӕгъгӕ, мӕн дӕр фӕндыд. Мӕ мын загътой, Дудиаты Олегмӕ, зӕгъгӕ, кафынц. Мӕ дыккаг бон репетицимӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ кафын райдыдтон, цы ансамбль архайын райдыдтон. Ӕмӕ загътой, бинонты хуызӕн, дам, стут, зӕгъгӕ. О, иттӕг раст у. Куыд бинонтӕ, афтӕ кӕрӕдзимӕ цӕрӕм. Уый у фыццаджыдӕр Оледжы бӕрцы. Ома бирӕ ансамбльтӕ афтӕ не сты. О, ис афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд цӕгдӕр иумӕ нӕ кафынц, куы фӕлладуадзынмӕ дӕр иумӕ ацӕуынц, ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ уӕддӕр ахӕм хорз ӕмахастытӕ уым цӕмӕ гӕсгӕ разынди Германы ансамблы? Куы куыдӕй загътон, Олег... О, разамонӕгӕй арӕзт. Нӕ разамонӕг Олег. О, нӕхицӕй та Иууылдӕр хуымӕтӕг адӕм стӕм иууылдӕр. Нӕй нӕм чидӕр у хистӕр, чидӕр у кӕстӕр. Кӕрӕдзимӕ уарзондзинадӕй, хъӕлдзӕгӕй никуы нӕм вӕййы ӕмӕ чидӕр кӕмӕдӕр ӕвзӕр цӕстӕй бакӕса. Афтӕ хуымӕтӕгӕй кӕрӕдзимӕ цӕрӕм ӕмӕ ансамбль дӕр уый тыххӕй. Бирӕ стут? Бирӕйӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕйӕ. О, тынг бирӕ Куыд стут, ома, куыд дих кӕнут? Куыд дих кӕнут? Кармӕ гӕсгӕ нӕ Фыццаг куы райдтон кусын, уӕд мӕм уыди 150 человек уыдысты мӕ цӕстӕй, уӕд скодтам ӕртӕ къорды. Кӕстӕртӕ, стӕй уӕд хистӕртӕ дӕр, уыдон дӕр, уыдонӕй дӕр дыууӕ къорды скодтам, афтӕ кусӕм. Хуымӕтӕг фарста, ома мӕ нӕ фӕнды дӕттын, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ арфдӕр куы ахъуыды кӕнай, уӕд, Олег, дӕ куыстӕй мӕмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг дӕ зӕрдӕ райдзӕнис дӕ куыстӕй мӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕ сӕхи куыд ӕвдисынц, раздӕр куыд уыди ӕмӕ раздӕр куыд кафыдысты адӕм, се ргом дӕр куыд здӕхтой, нӕ кӕмдӕр ӕнцондӕр сын уыдис, ныртӕккӕ та фӕсивӕд куыд ивы, тынгдӕр се ргом здахынц ӕви гыццыл сӕ кӕмдӕр баххуыс кӕнын сын хъӕуы? Ну, здахгӕ дӕр кӕнынц, фӕлӕ сын ӕххуыс дӕр ӕртӕккӕ сын ӕххуыс фылдӕр хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ раздӕры, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ телефонтӕ нӕ уыди, интернет нӕ уыди, мӕ сывӕллӕттӕ уӕддӕр кӕрӕдзимӕ уыдысты хӕстӕгдӕр. Мӕ ӕртӕккӕ та сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын, дзурын сын хъӕуы, сӕ хӕдзары дӕр сын фӕдзурынц, фӕлӕ сын мах дӕр фӕдзурӕм. Мӕнӕ Батраз куыд загъта, Дагестан дӕр уыдыстӕм Махачкалайы, Пятигорскы ӕмӕ сын иу Цӕугӕ сӕм автобусы дӕр сын-иу дзырдтам, уӕхи афтӕ дарут, уӕхи хистӕримӕ, кӕстӕримӕ. Ома дзы хъомыладон ӕмахастытӕ дӕр вӕййыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ Цӕуылнӕ уӕдӕ, ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ цавӕр программӕ уыдзӕн мӕнӕ дыууынӕм апрелы? Цыдӕриддӕр кафӕм, цыдӕриддӕр нӕм кӕфтытӕ Егъау уыдзӕн, егъау программӕ. Ну, кӕйдӕрты ма ӕрбахондзыстӕм. Ӕмӕ уый уыдзӕн Беслӕны хъӕу, нӕ куыд зонӕм, Беслӕны хъӕу дворец, нӕхи дворец культурӕйы. Ма дзы цавӕрдӕр мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Батрадз? Вирмӕстдӕр цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ сӕм бахӕсдзыстут? Вирмӕстдӕр мын ансамблы программӕ дзы уыдзӕн? Куыд культурӕйы кусӕг автоматы фӕрсын. Ансамблы юбилей у, ӕмӕ цыдӕриддӕр сӕм кӕфтытӕ и, уыдон бацӕттӕ кодтой. Алы бон дӕр мӕнӕ Олегмӕ дӕ сахаты бадзурмӕ дын зӕгъдзӕни изӕрӕй, мӕнӕ Эрдварецӕй рахызтӕн. Алы бон дӕр кусынц, цӕмӕй районы цӕрджытӕн равдисой, къорд цӕуыл кусы ӕмӕ куыд кусы, уый. Мӕ сӕйрагдӕр сӕ программӕ, стӕй иннӕ аивадон къордтӕ дӕр бакусдзысты. Уыдзысты сӕ фарсмӕ. Уды мӕм не зӕгъут, чызджытӕ, Олег цавӕр разамонӕг у? Хъӕргӕнӕг нӕ, фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, уӕддӕр домы уӕ ӕви кӕмдӕр фӕлмӕндӕр ахуыргӕнӕг у? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, домы. Домы мӕ гӕсгӕ уый раст у. Домгӕнӕг кӕй кӕны, уый. Лӕмӕгъдӕр кӕм хъӕуы, уым у, фӕлӕ ир нӕхи цӕттӕ кӕнӕм юбилейы концертмӕ. Рӕстӕг дӕр афтӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ фылдӕр рӕстӕг уымӕн хардз кӕнӕм ӕмӕ хорз нӕхи куыд равдисӕм ӕмӕ нӕ ансамблы звани куыд нӕ кадджындӕр куыд скӕнӕм, ууыл архайӕм. Ма цы хъӕуы, цӕмӕй кадджындӕр уа ансамблы ном? Кадджындӕр уа, фыццагдӕр нӕ кӕфтытӕ иттӕг хорз, хуыздӕрӕй алы концертӕй концертмӕ хуыздӕрӕй сӕвдисӕм. Абонӕй куыд равдыстам, дыккаг бонӕй райсомӕй хъуамӕ равдисӕм уымӕй хуыздӕр. Ӕмӕ Олегимӕ ӕмӕ нӕхъӕн ансамблы ӕппӕтӕй ууыл архайӕм. Махӕн режиссертӕ хъуамӕ ныртӕккӕ равдисон телевизормӕ кӕсджытӕн сымахӕн дӕр уӕ кӕфтыты скъуыддзӕгтӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд, фӕлӕ ма уӕд аныхас кӕндзыстӕм сымахимӕ дӕр ӕмӕ Олег, ды цавӕр дӕхӕдӕг дӕхицӕн цавӕр аргъ скӕнис, зӕгъӕм, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ? Стӕй ма мын зӕгъуйадыл дӕр уый, ӕмӕ куыд хъӕуы сывӕллӕттимӕ, домын сӕ хъӕуы тынгдӕр, ома мӕхӕдӕг дӕр кафджытӕм цыппар азы дӕргъы цыдтӕн уыди тынг раджы. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ Алинӕмӕ. Алинӕмӕ уыдтӕн. Иринӕмӕ нӕ бахаудтӕн, хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ мын рауад, фӕлӕ Иринӕ нӕ домгӕ кодта. Уый о. Афтӕ хъӕуы. Ӕгӕр дӕр ма нӕ домдта. Хъӕуы, хъӕуы домын дӕр хъӕуы куысты мидӕг куысты мидӕг хъуамӕ адӕймаг кӕна кусгӕ. Фӕлӕ искуы куы вӕййӕм, уӕд дӕр семӕ фӕкафын, фӕзарӕм, фӕхъазӕм исты пуртидеттӕй. Фӕлӕ куысты мидӕг хъӕуы домын. Аргъ та мӕхицӕн царгъ кӕнын, мӕхицӕн... Куыд ахуыргӕнӕг ома? Куыд ахуыргӕнӕг, Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ, дӕ сывӕллӕттӕ размӕ куы ацӕуынц, нӕ мӕнӕн мӕ иу мӕ кавди лӕппу ӕртӕккӕ уартӕ Ногзаратӕм цирчы кусы, солист у, иннӕ лӕппу музыкальный театры солист, чидӕртӕ дзы мӕнӕй ӕрбахуыр кӕнынц колледж искусствы. Омӕй хуыздӕр ма цы и? Ой дын маргъ. Ома бирӕтӕ равзарынц нӕ культурӕимӕ баст фӕндаг. Ис дзы, кӕмӕн дзы хъуамӕ, кӕмӕн дзы зӕгъа, хъуамӕ зӕгъай, дӕ фӕндаг у мынӕрдӕм. Ӕмӕ цавӕр кары сывӕллӕттимӕ кусыс, ома куыд чи дӕм цӕуы? Сты сазы уӕлӕмӕ ма дӕм ис адӕм? Первый классӕй мӕстӕй вот студенттӕ. Студенттӕ, ну, ома хистӕр кары, бынтон хистӕр кары адӕм дӕм нӕ вӕййынц, Нӕма, ну, нӕй рӕстӕг бынтон, уӕд, уӕдмӕ хъӕуы дворец, мӕнӕ, зӕгъын мӕм квартирӕ радтой дворец, мӕ хуыссӕнтӕ ахӕссон, мӕ йӕм цӕрон. Ӕмӕ дын уыйадыл ӕххуысгӕнджытӕ нӕй? Ӕрмӕстдӕр дӕхӕдӕг дӕ нӕ ахуыргӕнӕг, ома дын мӕхӕдӕг, ну, уыди, раздӕр мын уыди Кочиты Хетӕг, Стӕй ныр ын йӕхи ансамблимӕ семӕ кусы. Чызджытӕ сымах та дарддӕр цавӕр фӕндагыл ацӕудзыстут? Кафджытӕ уӕ фӕнддзӕн ӕви культурӕимӕ баст ӕви ӕндӕр исты? Мӕнӕн кӕддӕриддӕр Кафтӕн, зардӕн мӕ зӕрдӕйы бынат уыдзӕн, фӕлӕ мӕ дарддӕры цард мӕн фӕнды сбӕттын журналистикӕимӕ. Мӕ О, ды хорз бынатмӕ ӕрбацыд, исты цӕимӕ базонгӕ Ды та? Мӕн фӕнды дарддӕр ацӕуын культурӕимӕ архайынмӕ. Ахуыр кӕнын не сельхозы, фӕлӕ мӕ фӕнды мӕнӕ ацы аз бацӕуын колледж культурӕимӕ мӕн дӕр. Мӕ гӕсгӕ дӕ ныййарджытӕ дын кӕд мыййаг загътой, ӕви дӕхи ӕвзӕрст у, куыд дӕ рауади? Дӕхи бафӕндыд? Ау. Олег дын ницы дзырдта? Нӕ, Олег мын нӕ загъта никуы. Олег, ма хорз уаид, куы нын зӕгъис, дӕхӕдӕг куыд зонын, афтӕмӕй Заманхъулы кусыс ныртӕккӕ дӕр ӕви? Заманхъулы. О, кӕмыты ма вӕййыс? Чи ма дӕм бадзуры, куыд дын вӕййы? Ӕмбарынӕй рӕстӕг дын нӕй, фӕлӕ. Нӕ, Беслӕны ӕртӕ къорды Заманхъулы. Ну, афтӕ чи бадзуры, уый скъолаты, мӕнӕ выпускной сын куы вӕййы вечерты. Заманхъул та исчи дзы цӕуы, ма бирӕ йын Цӕуынц, цӕуынц дуне дзӕбӕх молодежь дзы, дуне дзӕбӕх фӕсивӕд дзы, мӕ тынг дзӕбӕх цӕуынц. Кӕс скъоладзаутӕ сты, нӕ фылдӕр уыдон, ӕвӕццӕгӕн. Ӕндӕр Ну, ӕндӕр афтӕ, ӕндӕр, ага. Ердзы хистӕрыл девятитӕм цӕуынц. Ӕндӕр иннӕтӕ уже чи ахуыргӕнынмӕ ацыди горӕтмӕ, чи Беслӕнхъӕу ахуыр кӕнынц, мӕ уже сӕ бон нал у цӕуын уже ӕвзӕр бон. Хорз уайт, Олег, уӕдӕ ма куы зӕгъис, ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, кӕд мыййаг исчи нӕ зоны, хондзыстут адӕмы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ кӕд уыдзӕн, кӕм уыдзӕн, иу хатт ма цафон уыдзӕн? Цыппӕрӕмы Беслӕны дворец культурӕйы 18.30. Батрадз, исты зӕгъинаг ма кӕд дӕр дӕ ансамблы тыххӕй, уый адыл нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр? Фӕнды мӕ зӕгъын ӕрмӕстдӕр ацы ансамблӕн, мӕнӕ абон куыд кусынц, мӕ абон сӕхи куыд ӕвдисынц, афтӕ дарддӕр куы кусой, уӕд сын бирӕ бантысдзӕни. Мӕ зӕрдиагӕй хонӕм ӕппӕт районы цӕрджыты, стӕй кӕй фӕнды республикӕйы цӕрджытӕй, уӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнут ӕмӕ ӕрбацӕут юбилеймӕ. Стыр бузныг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг уыдис нӕ ныхас. Мӕм стыр бузныг. Бузныг. Махӕн та нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Бузныг, махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй нӕ низы ма арфӕгонд ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.